Moreina nathum khipālikha chipatda ning mamakang ngasak khavai, aja kaho hi leilaga nathum akha eina akha kasat kasang ngaira ngasoda thang kachida machin ngaroklu. Hebrews 3 verse 13. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Zingkum shiniwui alungli Manipurli poppy lui acres 19,135 kāda sāshimānmihaira. Sākashimān Kangpokpili chungmeithui kala Ukhrulna kakhaneli zanga. Jiribamli kashong kharang shokkahaili makhamayā relay hunger strike zimiksho 17 kāura, mashun sākhami authorities li ngakaohaira. Leikhyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Zatrā kahai zingkum shiniwui alungli Lower Manipur Police kala enforcement agencies na Manipurli poppy lui acres 19,135.60 sāshimānmihaira. Hāngda khalei hi 2017 eina 2024 wui alungli Manipur Remote Sensing Applications Centre, MARSAC na kazem kakhui official report mikashok athishurda Kangpokpi District kaphung pamli chungmeithuida illegal poppy lui 4,454.4 acres kāda sāshimānmiya chi. Kangpokpiwui thichangli Ukhrul shong illegal poppy lui 3,348 acres sāshimān kala chiwui thili Churachandpurli 2,713.8 acres kāda sāshimāna chi. MARSAC hi Manipur Sorkar Planning Department azingli khalei Autonomous Government Institution na. 2017 eina 2024 wui alungli illicit poppy farming sāshimān kahai district kateibing Tengnoupalli 2,575 acres, Jantelli 1,982.5 acres, Senapatili 1,682 acres, kala Imphal East District li 737.9 acres kāi chi. State wui districts 16 ngachaili poppy lui sākashimān district 12wui apam kachunga kaphung pamna chi. Report chiwui athishurda illegal poppy cultivation 19,135.60 acres sāshimānmi kahai chi 2020 to 21 alungli 4,652 acres kala 2022 to 23 alungli 4,305.10 acres kāya. Hāngda khalei report hi IANS na khuida illegal poppy cultivation leikasā districts chiko Chandel, Churachandpur, Kamjong, Kangpokpi, Noney, Senapati, Tamenglong, Tengnoupal, Ukhrul hibing hiwui alungli 2021 to 22 atamli 28,598.91 acres kāsai. Chiwui eina suitāda 2023 to 24 li 11,288.1 acres leisai. 2022 to 23 li ngatamlaga 2023 to 2024 li state wui poppy cultivation 32.13% suitāhaowa da report china hānga. Jiribamwui shanao kathum kala naoshanao kathumli tukkhuilaga sākathatwui vang mashun ngakaoda kakhumeina strike kasā zimiksho 17 kāura. Hāngda khalei hi long ngatateidana ngatak ngatāda kasā relay hunger strike sāda lei. Strike kasā chi Uripok Apunba Lup kala Uripok Nupi Apunbana thānda victim bingli mashun sākhami state authorities li ngakaora haira. Kha sākathatli kazang mi tukkakhui maleiranga. Sorkarwui ot makashokli organization bing china ningyāng makaung kala malung kharing phongshoka. Chiyākha zakkashi otshotli sorkarna action makakhuiwui vang yaruili henkhamatai pheikar khuingasak haowa kaji hunger strike kasābing china hānga. Uripokwui mibingna Manipur ruchumnaobingwui khayā ngākkhavai chikatlala, chikatra kaji hānghaira. Relay hunger strike chi phase eina sāda apam ngatateidali sāngarokda lei. Ngathor pung 8wui eina thuida ngashun pung 12 eina tangda strike kasā chi Sorbon Thingel CDS Club Meirali sālaga Langol Punshi Leikai shong ngashunwui eina haophokda ngazin pung 6 pamvāya. Ngayā kapambingna ngazin pung 6 eina thuida ngathor pung 8 vāshungda pama. Strike kasā chili Langol Zone 4 Wangdei Leikai, LPC Thongak Lairembi, Masaikon hibing hi Semgat Nupi Lupna thānda pama. Uripok Apunba Lupwui Publicity Secretary Chingthang Nambamna authorities li kathongda kathaka pheikar khuikhami pohaira. Mashun masāmiakha rot khamarat henmeipaiya kala yaruiwui mashitkasang thukmei ngasakpaiya kaji hāngmathinmihai. Zakshilāk kahai kashong kharang otsak chiwui vang accountability demand sāda yaruina strike kasā chili katomda lei. Senior National Wrestling Championship 2024 li vāzangkhavai Manipurwui wrestlers 15 li kapangkhuihaira. Ngahān chiwui vang weight categories ngatateidawui vang shanao competitors mati zangda Manipur team kapanghaira. Senior National Wrestling Championship 2024 chi rākhara Khayon December tarik 6 li haophoklaga tarik 8 eina tangda Bengaluru, Karnataka li rungmira. Championship hina state wui wrestlers bing national stage li vāzanglaga athumwui kathem chitheikhavai apong kaphāva ngasāra. Arambai Tenggol kathāna Korounganba khumanli matukhuipaimara da Manipurwui apam ngatateidali Meira Paibibingna authorities li ngakaohaira. Ithumna theipai kaja Manipurwui cases matili ngasunda NIA na Arambai Tenggol kala Kuki militants li mik zangda lei. Khumanwui tungli FIR kathāli makhamayā phongshokda Meira Paibibingna press kazipli condemnation ngavaohaira. Kazip chili Heingang Constituency, Imphal East District wui Meira Paibi group ngatateidana khokkha sāda Meitei village volunteers bing insurgents maningmana kaji hānga. Korounganba khumanwui tungli charges ngatateida thāsanglaga arrest masākhavai authority li ngakaohaira. Sarkarna yaruiwui mirin kala property mangākmirarthuda Arambai Tenggolna Meitei khaungbingli Kukiwui sākashiwui eina ngākmikhavai otphun chi kakhuina da athumna hānga. Arambai Tenggol kala village volunteers bing insurgents maningma kala terrorist maningmana da athumna hāngsanga. Chithāda sāda NIA na awui tungli charge kapar chi mamayāpaimana, actions chi sarkarna withdraw sāphalungra da Meira Paibi group bing china pohaira. Manipurli khutlai khangapon kala police li attack kasā otshot Korounganba khumanna thānda sāya kaji hāngda National Investigation Agency na investigate sāda khaleina. Manipur tampakshong curfew kala internet kakhamna yarui kharing kharakli sāzahaira. Jiribamli mi sākathatla rot khamara chokkahai apam atamwui eina tampak pamli curfew hairāshungda lei. Curfew atamli security forces na khamataiya shongfa Keishampat Junction, Moirangkhom kala Sanjenthong hikathā apamli block sāhaoda yarui ngathāung ngathāvā kasāli sipkasā lei. Concrete barricades, barbed wire hailaga security shālāk eina khaleina. Urban pam chi raizak thāda leiya kaji IT paona report sāi. Internet broadband services kaikhali makhami, mayākhami leilala cellular data khamda yarui kachungana kachot samphangda lei. Internet ban kasā china thangthangwui ot matailāk eina katamnaobingwui online education kala online li ot kasānaobingli sāzada lei. Aja honthang sarkarna chishat mikahai athishurda internet kakham chi aja tarik 3 ngazin pung 5 minute 15 eina tangda haivāphara. Khangachā timlonna khami shānglāk kahai masi mafa ecosystem khavang kakhui pheikar khuida Humi Village Authority na saklāk kahai vaokhamathin shokhaira. Village Authority china chānpao kashok athishurda Humi ruichumnao makhaningbingna Humi leihali khalei thingnā raha, lungkui wonshivar, shiri shira, sayur vayur, kampai, zinsheng makhuipaimara jihaira. Chizi khami hili mahengkasang mibingli lupā 40,000 fine khuira da Village Authority china hāngmathinmihai. Latluida ajawui khamataiya paobing. Zingkum shiniwui alungli Manipurli poppy lui acres 19,135 kāda sāshimānmihaira. Sā kashimān Kangpokpili chungmeithui kala Ukhrulna kakhaneli zanga. Jiribamli kashong kharang shokkahaili makhamayā relay hunger strike zimiksho 17 kaura, mashun sākhami authorities li ngakaohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.